Bayi baru lahir cenderung bernafas secara berisik atau mendengkur karena saluran pernafasan bayi masih sempit dan berisi lendir. Mendengkur pada bayi akan hilang ketika saluran pernafasan bayi sudah berkembang sempurna dan bayi sudah mampu menelan ludah. Kenapa hanya masalah tidur yang berdampak besar? Ketika tidur terganggu, otak akan menerima sedikit oksigen daripada yang dibutuhkan dan sebaliknya mendapatkan karbon dioksida lebih banyak daripada yang dibutuhkan. Mendengkur pada bayi yang bermasalah. Mendengkur pada bayi jadi tidak normal jika terjadi pada bayi yang sudah berusia 6 bulan ke atas. Bayi mendengkur setiap hari dapat menjadi tanda adanya masalah yang lebih serius.